Üldiselt on lähisuhtevägivald meeste nägu. Füüsilist vägivalda me saame tuvastada ja seal on nagu statistiliselt väga kõrge protsent teo toimepanijatest mehed. Ja sel põhjusel ma tihtipeale, kui ma näiteid toon, siis ma nimetan meest, aga see ei tähenda, et mehed ei võiks olla ka ohvrid. Ja minul on ka olnud kliente mehi, kes siis on olnud lähisuhtevägivalla ohvrid, aga statistiliselt on nad ikkagi oluliselt väiksemas koosluses kui naised ja lapsed. Lähisuhtevägivalla puhul me eristame 4 tüüpi. Ja siis esimene, mida kõik üldiselt tunnevad, märkavad, teavad, on siis füüsiline vägivald. See on kõik, eks ole, sellest alates, et sa lööd, siis näpistamine, osad ei tea, et see ka on juustest tirimine, kägistamine, asjade lõhkumine, tihtipeale seda inimesed ei tea. Siis sealt edasi ma nimetaksin seksuaalse vägivalla ja siin nüüd ollakse pigem vähem teadlikud. Näiteks võib olla arvamist isegi veel, et paari suhtes ei saa ju vägistada, sest justkui sinu keha ongi teise inimese oma pärast seda, kui te olete otsustanud koos olla. Aga päris nii see ikkagi ei ole. Ehk siis, kui sinu partner näiteks sind une pealt nagu üritab sinuga vahekorras olla või sunnib sind seksile, kui sa tegelikult ei soovi seda. Ja sund võib olla erinev, ei ole see, et jõuga, vaid näiteks inimesel on pidevalt paha tuju ja siis ta seda oma paha tuju elab teiste pereliikmete peal välja ja sa tunned, et pinge on õhus, kerib üles ja siis sa ühel hetkel mõtled, et sa ei talu seda enam ja tahad võib-olla oma lapsi ka kaitsta selle ebamugava oleku eest, et siis sa oled lihtsalt valmis selleks. Mida veel võib teha näiteks, et sunnitakse olema vahekorras oma sõpradega või et sunnitakse sellele, et sind lindistatakse sel ajal, kui te olete vahekorras. Hiljem, kui lahku lähete, võib juhtuda, et siis hakatakse šantaseerima, et seda videot näidatakse sinu tööandjale, saadetakse kõigile laiali. Niisugused juhtumeid on ka juba olnud. Ja siis üks osa sellest vägivallast võib ka olla see, et partner soovib ekskrementidega sind üle külvata, sest see kuidagi erutab teda, alandada sind seksuaalselt. Sadomasohhistlikku seksi surutakse peale. Seksuaalne vägivald on ka see, et partneri kinnihoidmiseks suhtes siis teda rasestatakse. Siis siit edasi ma läheksin sellise vägivalla vormiga nagu majanduslik vägivald ja seda ka vähem teatakse, aga juba rohkem me sellest oleme rääkima hakanud. See on siis selline olukord, kus niisugune ressurss koondatakse ühe inimese kätte peres, ehk siis see vägivaldne inimene püüab majandada ja juhtida kogu pere elu ja näiteks ta võib öelda oma partnerile, et ta tööle ei läheks või takistabki konkreetselt tööle minemist. On olnud juhtumeid, kus saab siis naine tööle ja siis mees helistab töökohta ja teeb tema kohta valekaebusi, nii et naine vallandatakse. Teinekord see partner peab ka käima ja nii-öelda manguma raha elementaarsete asjade jaoks, mida on vaja soetada intiimvahendite jaoks, iga asi on arvel. Siis majanduslik vägivald on ka näiteks nõudmine, et partner oma varad enne suhet või abielu kirjutaks siis mehe nimele. Lastetoetused näiteks võib nõuda enda kontole, et saada jälle ülevaade kõige selle raha liikumise kohta. Aga nüüd ma olen nagu märganud ka seda lahkumineku järgselt on tegelikult soov nagu vägivaldsel inimesel lapsed endale saada, et siis saada riigilt toetused endale ja siis panna ohver veel maksma endale hüvitis ehk siis elatisraha laste pärast. Võib-olla raskemini tuvastatav, sest et nüüd ütleme muud vägivallavormid, mingi jälje kuskilt sa leiad, aga selline vaimne psühholoogiline vägivald on kõige keerukam märgata inimestel. See on siis pidev
partneri alandamine, alavääristamine, tema välimuse kommenteerimine, negatiivsete hinnangute andmine, kõige mahategemine. Kui inimesed ei märka seda nagu olulist asja, et kui sa nagu partnerilt ei saa mingit kiitust ega tunnustust endale või tagasisidet, siis see kahjustab hästi selgelt inimese identiteeti, sest et partner on minu kõige lähedasem inimene, kelle arvamust ma kuulan ja oluliseks pean. Aga kui ta ei anna mulle ühtegi positiivset peegeldust ja toob esile ainult negatiivse ja isegi kui see negatiivne on tegelikult vale, ja siis see ajapikku hakkab avaldama sellist mõju, et ohver kahtleb kõiges. Ta kahtleb oma vaimses tervises, ta kahtleb selles, et kas ta ikkagi on nagu hea ema lastele, kas ta oskab üldse süüa teha, kuigi ta teeb võib-olla terve kolm erinevat käiku, et iga pereliige saaks oma maitse järgi toitu. Et siuksed nagu manipuleerimise viisid ja niisugune tunnetuse tekitamine, et sa oled ebaadekvaatne või oled kergelt hull isegi. Osad tahavadki oma partnerile tekitada selle tunde, et sa oled vaimselt ebastabiilne. Ühekordne või niisugune paari suhte niisugune düsfunktsionaalsus ei ole automaatselt lähisuhtevägivald. Lähisuhtevägivalla puhul me otsime mustrit ja see muster on soov saada võim ja kontroll. Ehk siis üks inimene teeb kõik selle nimel, et tema käes oleks otsustusõigus ja ressursid ja teostab kontrolli ja süstemaatiliselt. Need nagu elemendid peavad olema tuvastatavad selleks, et me saaksime rääkida lähisuhtevägivallast kui niisugusest dünaamikast, mitte ühekordsest peretülist või nagu vaidlusest.